Y'abamenyi korwa ase ensemo ya Nyanchwa, egotoka ase ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South, ekaunti ya Kisii, nigo bono baesokire na gosanga ebirengererio biabo ebi'ogotaisaneka namagenderero ime y'ebunge eyio. Koreng'ana nabarabwo, nigo bono batebire buna nigo babeire bakombigwa ase egeka egetambe ase keria buna nigo bare ase omobaga bw'ebunge ya Kitutu Chache South neri ya Bonchari. Abwo ase bono batebire buna nigo baganetie korigia gose komorigia omorai koenekia abarai babo koenekia chingaki chi'obochori Obonene bw'omwaka o 2027 kobeka baria abarai ase oborai abwo barache kobaenekeria amagenderero. Ekerengo ekenene ekiagera twachaga iga, bogetutu yaito yairanire magega sana, magenderero aria totatakeire kora ntwanya konyara mpaka bono iga. Toisa korigereria korwa omwesimiwa oyo oro bono iga ochorwa, egasi yaye teyanya gokorwa nonya na enke, para nchiyo, mache taiyo. Chisukuru chibasari nchianya gotomwa gochia ororo, na bagokorikera ebasari yabera six months yairana bachibaira chibesa chiria. Bono totaete koenda iga abwo, totaete tonyore omonto oratokonye, omonto obwate vision ya abanto baye. Na amagenderero nabo akona gokorwa chinse ndoche Kenya eye kera ase kera ase lakini intwe buna Nyanchwa etwebire are magega. Twanya koroseriwa nonye ne chipara, amache. Nonya ne chistima emete ekogwa, ndiri konyora monto ogototenenia nonya bono iga. Naki twakanire gaki ase eng'encho ya enkoro ya obwanchani, amaene twarigirie sana buna intwe abanto ba bogetutu, tonyore omonto ogotokonya, korwa momoima arwete ororo ntoranyora mochumbe oratokonye ase eng'encho ya amagenderero. Buna intwe twebire torang'ina ase omopaka igoro, bono etwebire magega ase amagenderero buna agokorekana ase ase ande. Iga twachire aiga buna abanto etimu eyemo, totagete gokora egasi eyemo ase atimu. Intwe na abanto abamenyi ba Nyanchwa. Nyanchwa eye iga tore orobebe rwa abanchari na abanyaribari, lakini ntomanyiri togochia koboria kende twatebiwa na abanyaribari, togochia koboria kende twatebiwa na ababugitutu. na ababonchari, lakini rende bono twarorire ng'a we want a change, we need a change, omwana oyo Eric atokorere biria bia abande ba bagototiga magega, erigere naintwe tororekane ng'a naintwe na abagitutu tore. Twarorire nonya ne chi CDF togotebiwa ng'a ntori korora intwe ntori kororwa ng'a na abanto ba bogitutu tore, iga togotigwa abwo twana korwaniwa ng'a abwo na abagitutu abwo ng'ai ba lakini bono twa twarorire mwereke ase ere, naende noo torigereretie tosire omwana oyo iga Eric, erigere agende bosio atokorere emeremo. Na bono tokong'ainwa naende nkoba nkoroserigwa tore chisukuru, omo omonto oeta na omobunge bwetire oetie aka buna obekire egwaya iga osira. Bono buna ntobwate abana, ntwana korora bursary echio, omonto ogote chibursary gwachire kwabeka eraini igo, kwarwa oo bosa, kwatebiwa erieta kwaegwa gogochia koribwatia gwatebiwa buna ganya ganya erieta riao nobisi rire genda ase gete, gokominyoka iga kende nkeiyo. Korwa getembe aria tari para tobwate gotirimboka gocha daraja maate. Etomigegete ase ebinto ebinge. Actually aye ngocha atokonye atorigerie arore eshida yaito ntobwate buna natokonye. Naende Eric abwo iga to nkona komoigwa tore nabwate omoyo bwogokonya abanto buna masikini buna abanto aba abake bono togokina bono, tobwate abana abake ebiasara ebike, gaki tiga Nyasaye amokonye amobwatisie, nto ntobwate hope naende korwa getembe aa ntobwate eroho, enkoro endemu, naende ntwebangete, na enkoro yaito yonsi. Togosuka.